sudah berdoa mulai. Kita doakan ya, semoga kegiatannya yang di luar kelas lancar dan semoga yang sakit segera diberi kesembuhan. Amin. Nah, sekarang ada berapa anak? 9 hari Jumat ya. Nah, sebelum pembelajaran hari ini dimulai, guru akan menjelaskan tujuan pembelajaran pada pagi hari ini. Nah, yang pertama, siswa dapat menyebutkan nilai uang. Nah, yang kedua, siswa diharapkan dapat menukar nilai pecahan uang dengan barang sesuai dengan nilainya. Nah, sekarang Bu Akmal akan bertanya, siapa yang pernah membantu orang tua membeli sesuatu di warung atau di toko? Apa yang kamu lakukan ketika di toko? Setelah itu? Luar biasa. Ya, baik teman-teman, materi kita pada pagi hari ini adalah apa ini? Nilai mata uang dan kesetaraan. Ya, nilai mata uang dan kesetaraan nilai pecahan mata uang. Nah, di sini Ibu sudah siapkan beberapa gambar pecahan mata uang. Nah, yang pertama di sini ada 100.000 rupiah. Nah, uang 100.000 rupiah ini merupakan uang kertas yang memiliki nilai paling besar atau nilai paling tinggi. Nah, yang kedua ada uang 75.000 rupiah. Yang ketiga ada 50.000 rupiah. Yang keempat ada 20.000 rupiah, lalu 10.000 rupiah, 5.000 rupiah, 2.000 rupiah, dan juga 1.000 rupiah. Ini adalah pecahan dari uang kertas. Lalu di sini juga ada pecahan uang logam. Nah, yang pertama ada uang 1.000 rupiah. Nah, jadi uang logam yang nilainya paling tinggi adalah 1.000
ya. Tapi kalau sekarang kayaknya uang Rp50 itu sudah langka ya. Nah, di sini guru juga sudah punya contoh uang asli ya. Ini uang berapa ini? Ya, ini uang asli Rp100.000. Nah, yang kedua ini uang berapa? Ya, siapa yang punya uang Rp50.000 di sini di rumah? Wah, kita jangan lupa ditabung ya, jangan dibuat jajan terus ya, oke? Nah, untuk yang ketiga ada uang Rp20.000. Nah, uang Rp20.000 apa sih bedanya uang Rp20.000 sama uang Rp2.000? Apa bedanya? Nolnya kalau Rp20.000 ada berapa? 4. Sedangkan kalau Rp2.000 nolnya ada 3 ya. Terus ini uang asli Rp10.000 ya. Ini. Terus kalau ini uang asli Rp5.000 ya. Terus ada lagi yang uang asli ini Rp2.000. Kalau yang ini berapa? Rp1.000 ya. Nah, baik teman-teman, setelah ini Ibu akan membagi menjadi 2 kelompok. Nah, nanti silahkan kalian tentukan sendiri mana kelompok yang menjadi penjual dan mana kelompok yang akan menjadi pembeli. Nanti di situ bisa langsung kalian praktekkan nilai uang yang ada pada kalian. Nah, nilai uang ini berapa ya? Misal uang Rp10.000 itu nanti jika dibuat beli barang itu nanti akan mendapatkan berapa barang. Nanti ketika bermain peran sebagai penjual dan pembeli ya. Dan setelah itu nanti Ibu juga sudah menyiapkan uang untuk kalian sebagai pembeli dan juga Ibu sudah menyiapkan barang yang akan dijual untuk kelompok penjual. Nah, begitu ya teman-teman. Nanti setelah itu Bu Akmal akan memberikan tugas evaluasi mandiri dan juga tugas kelompok untuk mengetahui kemampuan teman-teman sudah sampai mana. Nah, silahkan langsung aja. Siapa yang sebagai kelompok penjual? Kelompok mana? Ini ya yang kelompok penjual. Nanti yang sini menjadi kelompok pembeli. Baik teman-teman, sekarang kelompok pembeli boleh membeli sesuatu kepada kelompok penjual. Ayo silakan. Ya, tanya. Berapa? 3.000. Nih uangnya 5.000. Berarti kembaliannya berapa? Coba dihitung. Nah, kasihkan kembaliannya 2.000. Kamu mau beli apa? Nabati roll. Ya, berapa? Berapa tanya? Harganya berapa? 3.000. Kalau uangnya 5.000 berarti kembaliannya 2.000. Nah, ya sudah. Kalian bermain keras sebagai penjual dan pembeli tadi. Sekarang guru mau bertanya, apakah teman-teman mengalami kesulitan? Tidak. Jika tidak, sekarang guru yang akan
F ya.